Hola amigos fandubers que me están viendo, yo soy Yael Salmar, la voz detrás de Salmar Fandoms, y el día de hoy quiero enseñarles dos métodos para conseguir efectos de sonido de manera gratuita que puedan usar o no para la reconstrucción de efectos para sus fandoms o fandoblaje, como quieran decirle. Puede que muchos de los que están viendo este video ya conozcan alguno de los métodos que vamos a mencionar. Vamos, como si fuéramos más de uno. Pero también sé que hay muchísima gente que desconoce esta información, y ellos son mi objetivo principal el día de hoy. Si esta información te es de utilidad, por favor regálame un buen like para que yo sepa que te gustó, y me comprometo a seguir buscando sitios. Ahora sí, vamos con el video. Ok, empecemos de menor a mayor. Freesound es una página donde puedes encontrar una amplia variedad de efectos de sonido. Solo te creas una cuenta y de manera gratuita puedes descargar cualquiera de los efectos que encuentres en ella. Ventaja: tiene un amplio catálogo de efectos que puedes descargar y utilizar. Desventaja: muchos de ellos son grabaciones caseras del público, que pueden no ser tan de buena calidad. O tener demasiado sentido. YouTube Creator Studio. YouTube Creator Studio no solamente cuenta con música sin copyright, de las cuales por cierto saqué todas las canciones de fondo para este video, sino también cuenta con un apartado de efectos de sonido donde podemos sacar ambientaciones y cualquier otro tipo de efecto. Ventaja: todo audio que YouTube Creator Studio te ofrece es completamente sin copyright, así que no tienes de qué preocuparte, mi amigo. Y más, cuenta con nada más y nada menos que 13.650 efectos de sonido. Supongo que cualquier cosa que busques va a estar en YouTube Creator Studio. Desventaja: pues todavía no le he encontrado ninguna desventaja a YouTube Creator Studio, pero supongo que solo es cuestión de tiempo. Y bueno amigos, me despido con mi filtro de Instagram. No olviden seguirme en mis redes sociales y comentarme qué les pareció el video y si conocen algún otro medio para descargar efectos de sonido. Y si encuentran este bonito filtro llamado Salmar Fandoms, no olviden mencionarme. @YaelSalmar. Cuídense mucho, nos vemos hasta la próxima.